Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg nawb, ntawm no ces yog 11 moos los yog 10 moos nawb. 2020 no ntuj los nag loj rau hnub no nawb, tab sis twb tu me ntsis rov qab los los nag thiab os. No ces kuv ntshai ib tsam ntuj los los nag ntub kuv cov noob zaub thiab cov taum tuaj pwm tag ces kuv thiaj tuaj de noob taum mus ua noob nawb. Tsaus huab thiab no no tas zog li os. Toj roob hauv pes ces tsis tshua tshav ntuj no ces tsaus huab thiab. Kab kab li no ne zoo nkauj. Tuaj de noob zaub thiab de noob taum mus ua noob nawb. Tsaus huab tas zog. Ntuj pib los nag ces yuav tuaj laij teb cog pob kws, cov no tsis tau laij tsis tau cog tab sis cov es luaj ces twb yuav mus cog nawb, cov es luaj rau puag tom es tsis laij tsis tau. Tuaj de noob zaub nawb. Ib co tseem ntsuab ntsuab xwb tiam sis ib co twb zoo zoo de thiab. De noob taum na, nws qhuav qhuav li no ces de coj mus ziab ntxiv ces khaws ua noob xwb os. Lwm xyoo ces thiaj rov qab tau cog dua thiaj tau noj. Cov no ces yog noob taum, noob taum mog me na cov no na. Koj tsis tuaj de no ces lwm xyoo koj laib yuav noob thiab nws tsis muaj cov noob li yus ua no ces yus mus yuav ces tsis laib cov zoo no na. De li no tiam sis coj pais ziab, coj pais ziab kom nws qhuav qhuav, nws twb qoom thiab nws ntsuab ntsuab li no los nws twb zoo ua noob thiab no. Koj coj mus ziab ntxiv ces yog tshav tshav ntuj ces koj ziab li ib ob hnub ntxiv xwb ces twb zoo muab cia os. Zoo muab cia ces tsis ntev ces twb zoo ua noob thiab ces muab tev cia. Koj muab tev cia ntim zoo rau cov kav na yom. Ces txog caij cog ces rov qab tuaj cog xwb nws thiaj tsis tuaj pwm thiaj tsis lej na. Saum kuv lub kawm nyob rau qhov twg thiab lauj. Twb tuaj de ib pliag no na. Tsis de ces ntuj pib qhib tshiab lawm, ntuj los nag ces yuav tuaj muab teb laij cog pob kws. Yog tias kuv qhov teb no mas lawv muab ua kev siab siab li no lawm na, ces yog koj tsis cog ntxov ces tsis laib noj li. Txog thaum ntuj los nag ces dej muab nws nyab tas li tej xyoo ces twb tsis laib noj li os. Tej xyoo ces kuj nyuam qhuav laib noj twb tsis tau daj heev ces twb muab huas ntais lawm. Rau qhov tias dej los pem roob pem los, los nag lub caij ntawd los nag loj ces dej yuav los nyab txog ib ob as thiv ces nws tsis qhuav na. Kuv twb de tau ntau li no, kuv tseem xawb de kom tag cov ntsuab ntsuab, kuv de tseem ntsuab ntsuab no kuv de coj mus hau los yog kib noj, ho cov laus zog no ces kuv de coj mus ua noob xwb. De kom ntau ntau cia ces lwm hnub yog ib co tshwm kab los thiaj tshuav ib co thiaj laib cog. Koj tsis khaws noob ntau ntau cia no ces lwm hnub ces koj laib yuav tsis tshua muaj cov noob taum no, lawv khaws txaus lawv cog xwb ces koj yeej laib de kom txaus koj na. Cov noob ntsuab coj mus noj, ho cov niag twb qhuav no ces kuv coj pais ua noob. Coj mus yog ib ob hnub no tshav ces kuv twb muab ziab ces kuv muab tev. Ho cov noob zaub los ib yam thiab. Cov niag tsis tau qhuav no ces kuv tsis tau tuaj de tab sis yog cov qhuav na, cov nws twb qhuav ces kuv cia coj mus lov mus ziab xwb, cov noob ntsuab ces cia ib ob hnub no tshav ntuj zog ces kuv twb yuav dam coj mus ua noob thiab na. Ntuj rov qab los nag ces ntshe de tsis laib ntshe yuav mus tsev xwb, ntuj los nag. Tsis nqa kaus thiab. Twb los ib hmos kaj ntug thiab sawv ntxov no tseem rov qab los. Tsam no rov qab los nag, twb tsis nqa kaus tuaj ces ntshe yuav mus tsev xwb. Cov noob zaub ntsuab no, ib co ces yog noob zaub kav ntswj Hmoob na, ib co ces yog zaub ceg ntev zaub ntsuab. Zaub ceg ntev ntawd nws noj kav ntev ntev thiab. Laus tag li ces tuaj muab de mus cia ces yuav muab laij cog pob kws os. Ntuj los nag, los nag ntshe yuav mus tsev xwb.